Naragsak nga ba nagbuybuya kada kayo amin kadaniwan. Iti programa daniyo kinayat ket pakalinglingayan. Kadinam maliday kadagiti nalidliday wenno nalidlidayan nga puso ken kapanunutan. No ingkay manggegan dagiti saniweng ken dandaniw para kinayat ket sika ket matukay kunana. Ket sapay kuma tanaragsak kayo nga danunen daytoy daniw ko ket daytoy ket para angasayo. Iti daniw kakabsat ken babagayam ket haan nga basta-basta nga gisurat ka. Dagiti balikas nga agtaod te puso ken kapanunutam ket pudno nga nariknam. Adda dagiti balikas nga nadamili ti kaunggam ket kayat mo nga irwar babaen iti panagsurat. Naikunada nga ruden galad nga dinto pulos mapukaw. Ket wen kadaniw iti paulo na dayti nga daniw ko ket ayat nga napnuan ti panaas. May nga malem napanak igid ti baybay nga napan nagpalpalailang. Tapno umay ko iliwliwag dagitoy ut-ut apges ken panaas ditoy puso ken barukong ko. Bayad ti panang matmat ko dagiti daluyon ti baybay. Sumabsabay met ti kastaunay nga panagarubos. Panagarubos dagiti luluwag. Isadag ko daytoy bagi iti dakkel nga bato. Ket intangad ko sa dingato. Nga kunak, apay nga kastoy, pinalakamag. Dagiti samit ni ayat, ket nasubadan meten pinalaos, nga panaas. Nagayata ti kastaunay ayat ko. Ayat nga awan suruk, awan ti kurang. Ngem apay. Apay. Kasano payen to'y biyag ko nga awan ka dito'y danak. Han ko kaya iti agbyag. Wen. Han ko kaya ti agbyag no awan ka. Ta si kalaeng ti babae
nga nakarikna at pinagpayduma nga panagayat. Tunggal maturugag si kalaing ti kanayon nga matagtaga-inip ko. Laglagipem si kalaing ti ayat ko. Ken amin ko. Itapay laing biyag ko. Si uurayag no sa di numan ni tayan mo. Silulukat day ti pusok. Iti panagsublim. Ikariken ka nga hanak agayat ti sabali. Tasikag ken siksikalaing. Ti inak ay ayaten tungpal biyag ko. Itagbat mo iti bato. Tapno magusingan tabuning mo. Kunana mo itnay. Madinsa. Mayat. Nyamot tayo. Paunay. Wen biyag ko. Siksikalaing pinag ay ayaten tungpal biyag ko. Ikarik dito'y batog kong hanak pulusen agayat. Paiti sa bali. Tasiksikalaeng. Siksikalaeng. Ti makagapo. No apay nga natukol di katre nga nagidaan pa idi. Kung alam mo, tay. Paunay kan? No, no, no. Oh, no, no, no. Nagalas. It's only two before. Alawan biyag ko, siksikalaing tinak, ayayaten, tunggal ti biyag ko, kunana. Alagadwan niya kamsat ken papagayam, day taman iti daniw, ni kadaniw, hamulat tay bagbagat nagan kun, kunana may. May, pasensya kan.